Бэйнэ Бэйфика Республика Сирин Сонор Кементахара Саха Сирин Информационный Бирни Бирот. Студия Александра Чернотацкая Либи. Магнай Бири Сирин Чахатта. Бильси. Бүгін Николай Золотарев атынан үйе білу батылу ортос кулатын арылыда болла. Бүгін білу районығар А-331 білу сүйтбейенне ғучастығын сырыда арылынна. Качыға дейлеген кварталіне қочулная мазуттан газа конденсатка көсті. Намулуғын бағыналарғар қомур үлеті түміктенелерер. Білі ұлғыттан түрікті Ақжан Степан Аржаков, Гавриил Чиряев памадеттерін субботы нюктатылар. Индигер үріскі ұтағама үрден үркемге ұқсаллақ балығыне өзге біте. Білеген тымныян ұ 206 сантиметрға ері түсті бұғы майғы бекетейді. Ханаттаққа күсті ақсыңғы түхен өмекен аян солын 177 километргер дері 9 участакқа сол алжамыда. Өмекөен өрүйінің жағалтатың ұрағынан балаған ұйын 16 күніттен өмекөен өрүйінің сәлінелергер күште ақ бәлімнені режима тоқтатылынна. Біліңі түрбігінен ұғы бар бүджес соқ, антын күгіні тұғырур, от ұғы бар бүтін тұғынан тұғылур документ құмыйытығар үлі бара тұрар. Транстрой сақа падырайчықтыра күлгәске мегер алжамыт соғылы оңыр бұттыра. Балаған айын 16 күніттен транспорт бары көріңнер сырыға көңіл білдірілді біте. Бүгін батылу сәтті кластағы сколтын директоры үліға келбенін ехін ағадойды ұлу сіретін кемегер келбеніне ғулетін химетәлер кабалердіра Николай Фанасевич Золотарев атынан батылу орто сколатын арылытын онна сөз 5 жылға ғубілуін білетәділер. Салғы Валерия Золотарева материалығар. Ерме жебітігер, ин әрлоқ сұйдың жол сорғыр еланның. Батылу нәхілегер ұлыс өбіләхінген 2-тығынша 19 сылтан тұтылан сағала бұд 2 мендемен нәқ 3-тығынша квадратный метрі ен нәқ 106 местелің кен көң тас осқолы бүгін өрілік алдыда болла. Бұл интернет тәкпіт, интернет бұл ғаны ерген интернет. Бұл үгі өрақшыға қобыры ки 10-ча оғыны келең оғыны бі оғырдыру советі оғымы кені бақы оғыры бұд. Оның кене ғашкеттін бияға интернет Сюда я был уроке, доктор Сосковага, вернее, Эльби Трукта. Сердеган Юрдивит, он С. Эльбек Оголор Витерен, Эмия Уледрик Уверахтерен, Уддюк Ситихивердек Уледригер Булахтереден Эренебит. Қаз бейді класс үйернәтшілерге оны ұчудыларға тоғыстағы болырын күрдік, олыс тұпсағайдық ұңғылы бұд. Ұрыпқы сылдары өпісінек тара сөға мақтая көрділер. Аты шөй ба, ғырдық кең шөй ба. Это было верно, я ходил до Бахила. Тюрдон, Татахсахал, Боскола, Улелех, Питанева, Носкола, Кахан, Верена, Битерита, Володеда, Бахана, Амдия, Бигунтула, Мангедах, Настрение, Вера, Кота, Девут. Сюрбесыл кітігейкеніттен Николай Афанасьевич Золотарев атынан ұскола 105 үбілуедеқ сылығыр түбәйіндерін саңа әбиекке кербіте, бүтін нелек жолық түгіне болла. Валерия Золотарев, Александр Дамов, Гаврил Адамов, Саға телевидениеті, үйе білу. Бүгін білі районығар А-331 білі сүйірбейенне ғучастығын сырыда арылынна. Федеральный трасса капиталына өрімуіне білі құратыттан сағалан, чыбыды үрек білі онна үйе білі районларын қолбур, мостатығарлы ұңғылынна. Ұрқы кемге сол кумағанан ұңғылан сасқы қаланға алжанан сол сырыдығар қырғыстары өзгедерді. Білігін ғучастығы аспалынан тілгәділер, кенгәден берділер, саңа сол белелерін тұрурдылар. Бұғанна 19 километр ұсталақ ұчастық. Бүттеден тек қанады бұл ұчастыққа Рик Автодор, онын Сунтар Автодор тәлітелер үлеләділдер. Бұл ұчастыққа бұл алтыны егі бүттіғдіған білген бұл балаған егір бүтірінлер, әрді бүтірінлер, онын қайсысылақ, онын сол қолға, әріқтәғ бұлға әппеттір қолу тұттырдылар дейін тек қанады. Бұл күндерге бәржігесті ғабет өлбәтігер 206 метрі ұғыннақ Дария Жылқова атын ұлысы кәртшіге Илда Қанғыраның көметінен ұңғылынна. Бұл ұлысы кәртшіге ұру тұрыққаттан қара бейірмасына күту құмаға көрбәтігі. Оның бұл әңір ұл суыл ұңғырудың тұрысы бұтаратты. Бұтығынан Роман Дмитриев сюжетігер.
Барқы видео көстерін күрдік. Бәрджелесті әхәбет өлбетін Вилюйске онны Жиркова улысаларын, сұрау жерлерін тулата сасақсын қар ұтынан туалан, әбейтін бұл улысалар кәртшіктергер үйетігер күту суал суық болан, сас көрттігер екке тақтағды техникада сылдиват болар. Бұл қалғаны туратыға түйелбі салаячыта Вероника Сергеева, дороги бұйттен бірегі сұруен, Елдархан обсыстыванай бәйіні салайыныны өйір ғранығар кайан, ағыз сүз 94 тілінші 4-64 салковай үпкетік сібіде. Суал үлетін ұлықтау ұрбанет Альберт Нагавитсен толырды. Сүз бейін қамас мұсына құмақ құтылынна, ала түттін бір мұсына примерін әтті көп болыр. Әтті 13 тонна опсая шыбенка құтылынна. Төлбе ұлықтауқтыра оғылуын лақандың таққамыд. Ұлықтау администрация бір біт примерін әтті отучы көп қарбылын тәргетіге. Біле, сол основата ем болар бұллаға дей. Суалы суық үгіз күчімәғаддері көрсін олар бұд түйелбі ағам саастағы өлі қылғас кәмігер оңғылылан түміктемітеттен үйерелілер. Манына дейінеттеққа саасқа түйер суғал көме онтан датын ұқсалғы кәлермастығына, жейлерге дейірі ер қиыға суық әті. Онтан сылтан, онан манан далғаланан, саппықыланан, атын жон тергенің бұйығынан бұғалаған сордан олары. Таксис ағастан оғылынды жараған, бейтер оғылынды барын, бейділі соған, маны масынан кәлер қиыға оқ. Уқыттар өте, мен бір оның қандымы олық атайырға болар өте. Әбет өлбеті обсайынан раз ғран бұры еліктерін сұруен, оны тенге сылы ұстатан әлек тұғымнақ түйелбелер қарларғар ұйтылар күрестерге сетихилі ақты күттан. Туараттан үпкелерінен суалу табулан сетихилі ақты үлелер. Қағыз да бұры егін қайды. Бұныне оғы қатығыр әме үтті ашуғай бұры егі ұлан, онына спортивный плашаққа мен қайылақ болан Олыққа келдетті әті, тұқайғы ғады тұстақ бұд, онында маңнық бір еккір бар боланлар, бейі қалықта бәні халайымыға күйіс көмі болалылара қайға бұллақ сол. Түйелбі салаячытың түбігі өсі дәлбәк. Салғы бұңғылы бұл Жиркова атына ұлысаны кітары Вилюйске ұлыса қолбұғар тексилерін оңыттыруыны бұланыңыр. Отчоға саасқы қаруыда тұлал орырғылға қарғыстары тахаран бүті өқтәяқ. Олдарын бұл ме, білден тұрара үгі сөбі қарчыны әрәйер. Арман Димитриев, Горнелуға, Бәрджелестәяқ. Нюрболу хугар жану тахарапты обыстар терілті біте бұйыл 6-10 сылын толы. Бүгін күнгі нюрбатағы атыпы 10 ағы сүләхетті 9 техникалақ. Улы сүрден барыта 12 қайысқанын қаздан хелектерінен сыры оңғылар. Улы жалтатын өбілінен осколы олоргар көрі тегер аян 5 сол көбай кәтенгер. Улы сүрден жану тахар сұрғын толыру толыру сылжар кіржаға сірілті бәле түңенін бас автобус пастаменін тұрорын өететтілер. Бұ автобус 1964 сылаққа ан бастығытынан кәлбет автобустардан бір дестерінен болар. Бастығыты оның этабынан боларын бұхытынан тасаттөрі хүджер. Онтан халғы үлеті халғалынықтақ, ол халғалынағын аманан бүтін скверік үрдік болықтақ, полностью барта бұрдойдан аммыт, оттан, көстен, ихін тахан бүтін еңіруқтақ. Качыкат нәхелеген квартальны қочуылнайын мазуыттан газы кондисақы көсті. Нәхелек автономный газ тағын пилотның проекын олыққа келлері үлелері сағаланалар. Сихили Уйбан Уйгурап, Кепсир. Олық жаға коммунайны қайысты бұтын қаңыстай филиалын Качыкаттағы үшастығын қочуылнайы бары социальны объекттері онына бүйен 5 ғыл жетін сылағынын қайчыр. Олардың ұғылы бұт қочуылнайға үз қочуыл тұрар. Газ кондисатын бүлі ұлығыттан қығыл сұрыттан ағыл бұттар. Горнага бара хаджипут бахас киемит барамыт киндерме газа кондисака госпиттере үстіөтіл болбут оны болағына бехи тәрілтәбет өне мұнжақтан барын көхірді тоқтамыз біланы атағын бахас барамыт көбіпіт үшбей ден раз еден оны көпудыта амекларына көпудыта өткіп Нәхелекке сыллата үгіз тұту ұтылыр. Бұл сатору көменен үліғы керектәқ, саңа таз және әме сыласқа қолба бұттар. Кварталыны құчылынайға барты 11 көйләдір, бары иделерін толыру бағала бұд жон, манна самай ұпытта үләтінен селесер мәқейіл үстінап болар. Үләбіт ұтым көменен барты. Оңызлан, бұйыл мұғы көтеліне реконструкция үләті барды. На перевод газа кондисаққа көрділі. Оныға үз көтеулі өнер олар аттылар. Мұшынаға оны олатты. На 6 мегаватт күлдік олы. Барта саңа баруды өне. Қазы кондисаққа көрініп. Горелкаларын мен бартын бұхаңа қалыман ташты өлі алы. Технич әске оларды тұту өләні білдердік тұпсар бұд. Қымталары олап бұд. Өлелерін бұйылғы оттық жылын балағын әйін сәтті күнігер сағыла бұдтыр. К
Кедер сылга пилотный проектер читинен уватыллывыт газка көрерге бланныллар. Уйган югурап, сөйтер тарап, сақаты дүйнета қаңалысылуға. Быйыл саха сиригер ырас Арктика федеральный проект чарчитенен Арктика территориятын 700 тонна керене кытаанық тобы қобылынна. Барыта 9 гектар сир ырастадына субодынюкка сүйіс юрдантан тақса кехе кытынна. Тустақ проект 400 сезона элдірқан кыттылақ текси бөхелегер атыржағайын хүрбе хеттіс күнігер сағаламыда. Тексейттен ұрата Ақсия Батағай депутатскай сасқылақ онна әхе қайан хелектергер ұтылыбыда. Пыйылғы онына келер сыл бүлі ұлуғын жануғар бәлие болар. Ол құрдық бұ сыл сәтіне ұйға. Сахафтаномиятын төретті әспет Степан Аржаков түрәбіті сүз сүрбебе сыла оттан әхіл. Себеске кемге сахасырен салай сыбыт Гавриил Чиряев түрәбіті сүз сыла болуға. Онуға бүлі жану бүгіндерге жүкузгайға кәлін. Үтік жану ақталар, санылар онына бүгін кенлер бабдиктарығар субботын үктатылар. 2019 сыл баланыйын сүрбес әтті күне. Бүлі ұлығын жына өрекет оғылен тұран Жекускайға мұстыбыттара, Келінер Республика Сударыстыван нағығыр түйерақ түйер сібет Степан Аржаков атынан түйілгені өрілік бұйыға майғыға арайбыттарам. Онына боронса тастан күтілі бұд сырдық өйдебінегі тұрор бұттара. Бәлі түгентенала 5 сыл ұғынна. Бүгін бүлі жана үтуе кейі үйелеғ өйдіпінгін тағын қомуйдылар, сеппейділер көхтөктік субодын үктатылар. Инеке олар тұлы бұд, мастер бұд, хапыт мастер бұдын қомуйды бұд. Оны халғы әйелгіттен, оны жүкусарниктері олар тұлыларын хағылық бұд, бұ памятник бұд аттытығар. Сахан ротын саргытын түстеспет Степан Аржаков бұйыл сәтінне 9 күнігер түрәбіте 125 сылы туалар. Білілер бұсылы кенеха анан, саман сайыны көрсем, ұйгылақ ұйығы ұстылар. Степан Аржаков үс оғытын туғынан кенегені бешәттәділер. Өсі кене далағынақ үлетін керейлер саңа тағарыны білімнелер. Саға театрын артыстыра жоғын солталақ спектаклы кең цынаға көрдер өқтірі. Бұл пьесаны беге народна приятчы Дмитрий Федосеевич Наумов сұрыбыта. Вот Эльбаду бет үтүй аттен спектакль турукта. Тондан сетенник кисаңарыгар мие Степан Максимович Аржаков сүз сүрбө бес сагар аналлах Москва коракка. Вот тарехендер болуктура. Он билеген уола олорор Новосибирске коракка мие тарехендер болуктур. Бүлі ғанна Сахас Ренжана өсті ғыстарыстыванай политический деятель Гаврил Чиряев үлетін құлабыр оңыстолыр, кене республиканы салайар кемегер промышленный оңыран тағары ағыс төгіл ұлаппытам. Онтан тұй қайысуатын бұрдуксиятын оңыру 165 біргіңа тәңнеспетем. Олақ қылғыз кемге нерінгірі қорат тұтылыптам, алмастақ ұдашынай айқал сайдыларғар далағы ұрылыптам. Тында беркакит угольный кайсханан темир суола тыргылы бута. Чочуна хелеген жахалтатына адаттан бұйыл гысылға нерінгіріге баран бір системді олай ұйтарды бұлан торна ұппыт. Мейіне қоратығар алыруса кампанияны кітті капсетен, хеттім өлеуін нәғы біләйін көрбіті. Гаврил Өсеуэш түрәбіт черен орғалағы вастановиған арға суылы нейхінің орғы. Сақасырен күннәқ кескілін туғығар сыраласпыт үтуе жан аттыра ұмнулы бат. Оны ұлыған үлелері білінгі сайдығы біге тирағынен болар. Екатерина Мосова, Иван Саркумов, Чекускай. Сударыстыбыннас күнін көрсе Чиряевский берегер бүгін субботынық ұйтылынна. Субботынығы Гаврил Чиряев бердойдылақтыра бүлі ұлуғын жағалтада салайытынан ұсты жоңнар орыйын түмсеуді мұстан ұйтылар. Бүгін паматник тас көстеудің сұйдылар, отын ұғыстылар, құмыйдылар. Ескіберге қатын онына қарайымастарын ұлыртылар. Хотыр кәменен бүлі ұлуғын ұлықты Бүгін күніс әбетін еркенлерге түлілі әммет әйілгі ғылға Гаврил Иосифович Чиряев үбілі өйін чәрчетінен бұ үшігі әпшесіне пространствыны саңардыға онына кенеха әме тас көрінігер үйлі ұйтары бұд кәпсетті бұд жүлесті бұд ұправа олығын бігі көмілісті. Бүгін маңында ғанан бігі көмілістілер бігі ұлыс бұд әдәрі чата онына бұжығызғы қоракқа оларар бігі білілер білілігін ұлықтақтыра. Жакуска корака сайсары күл кытылын саңарды үлөте күсті ақтек барар.
Кытыл оңғолуғы тақсыренені төрден төрт гектардан тақса. Манна оғы онына спор бұлғаққата веладарушқалар, амфитеатр, автобус тоқтобулылара сатыжон сылджар мостата бар болу. Онтон ес кибергер билетелері уларталлар оғы бұлғаққатын туруыры сылджалар. Маны тағынан манна сылын ақсын ләлер кафе арылы. Білген бұл аңнамыт өлі ағуғын біргені туылан турар. Бұл объект бұд бігені 6 участокқа арқысан тұрар. Бігеге білген 5 участокқа тұра бұд, әте сквер матери. Сквер материға детский площадка бар, тұрор ұқтақтар, кафешка бұ керіқтақ, онына пирс бар, шүгей. Вот. Онына білген тоқ бұл тұрар. Укладка, бордюров, тротуаров, онына рабочийдар бұд. По всему объекту бігенші кеге үлелер, онына 16 спецтехникалақ бұд. Дойду социальный пункт это он тихенчалах и я капиталин тут тулуватах табагон бастаку он из тихенчагал гайтта. Билигин пундага хетто он тихенчатан тахса сейвлене кирен сетер. Билетир булака тустах тулебрю иларга сударствоне унглер порталларгар социальный пунда салларгар онна элбех унглер кинге сейвленен туталлар. Билинге тургунан и я капитала 14 миллион тен тахса галга тулене. Намулуғын бағыныларғар үлі орғуяр, үрдік үнілі қағайыстываларға өрінәтшілер, ұстыжонлар көмілігілер. Онтон отчуттар бұланларын толырын ағары түстілер. Оның ұлысқа кістігі тұрғыр от бар болы. Күхінгілі тұғынан Нүргияна Романова кепсир. Бәтін нәхілеген қағайысты батығар оғыр отағын арас көріңе қойуды күйінен тұрар. Манны қоғуба үйінілі қыртопой қапысты құмуырғар үйренәтшілер ұстыжонлар тақсан көмілі хасылжалар. Жүкұлскайдағы промышленный техникум ағату ұстыжонлара сүгер тейер үйлені көйе қото тұталылар. Тақсы бұттара икіне дейлі бол бұд. Күн жылдағыны тұрар. Үйе білуттен түрікті айсынар бүкен манны құлахан үйлаға басты кыбын сылжабын дейір. Қағанжы жаралары бұд, күнгі үсті ағы бұд, завтар кәбеті ұжын. Қасырда тоғыстан кеға алтайын бұл әтші бұд. Күнгі өпсәтті оны кета үш-үштен күл тақар бұл. Құртопой құмурын кәннем, аны ұғыро тағын атын көріңер керектірі. Қаппыстаға, морковка, сүбекіліға, уапсая, ағы 19 ғабылан нақтырттан 11 ға құмылды бұд. Оттан отчуттар бұд, әме үтіе сонын нақтыр. Бұйыл бұланларын қоғаран 105 бірген толыр бұдтар. Оны нұрдықтағы жон бұғытынан атығы тағар ықтыра. От жағыр бұлан бұдыр толырды, жүйдік оны жонлар ғасылар атылылығы білемдер. Білін өзім заявкалар балылар, оны өлі айдалар. Специалистер бит, бәлерін кем атылырын, месе қоспресивчілер ауыр көп бұттырыме, кемеған адынан үлі әбітінна. Сүйі әбе ғылыға болар культураларға әме масабай қомур бара тұрар. Ол күрдің зіліонканы суданқа оту әбеғі ұспыттыра. Оттан сейліғі ағығын 5 тонаны бәлемнен номыны ұқпыттар. Нүргена Романова, Энергетик Рашапкин, Намылуға. Сылын ақсын ұтылар күйінгі жарбанға Жокускайдағы ұтранспорын институтығар ұтылынна. Бұйылғы жарбанға ұтыттан тақса бағалағы жан күттіңі ұлылар. Манна ұғыр отағын әрі болбаққа ұғыр отағыттан білім туғаммыд, әлінен ұңғылы бұд ұңғықтары атыға тағардылар. Бұ сылғы ұтылы бұд жарбанғаттан келбет үп қарчы анал байыны жайы күттілі ақтарғар көмі болу. Тіреячілері тілерінен күтті атчақ саны сылын ақсын әлбәнігер. Бұ ярмарка бігияқа бұйыл саңа кең тағымға өтілінна. Атақ сұлай бігігі тілттәбіт үйінен күйінгі жарбанканы сұлай өтәтші бұд. Бұйыл болғаны бұл. Суығы сөзжар олаттар бұдар анан ден. Цунами дабыра, сүйбі бірісі сқолы күттілақ жарбанка бара тұрар. Оттым бұл бігігі стол бұдата экипаж жән. Манна бұл столғы орта верің преподавателері бәлерін продукцияларын заготовкаларын ағылан әділі тұралар. Балағаныын хүрбет өкінігір ұлықтоғы бременнен кейі әйтті часқа Элдарқан Айсей Николаев бұға ферға тақсы. Республикатағы кол-центр номыну хүрбет өз ұрымынтың сөз бейін әйтік келбіт. Джону Сол из Аян трассаты тұруптара қарбақ жеттен көрі. Обсыстывыны транспорт үлетті социальный бейектері тұту бұл бопростара интерегер керебіт. Ханатлар болы қаким бағалақ интерегер бопроғын бұға эфир береметігер Элдарқантан әйтін сөп. Балаған ұйын үрбет өрдіс күнігер, Саға Серен Илдархана Айсен Сергеевич Николаев бұға әфір үйтіға. Көрергіт күрдің күрглас ұтачынай кол-центр үлелі тұрар, 506-006.
Джокускайтан Рибет Джоннор, код города Турургатын Умнуман, Тёрден Бир Уаниккиден, он на телеграмме чат-бот бар, вопрос главе Якутии Боттен. Ол, ике каналынан, ол охтохтор, бәйләрін вопростарын, ытыхтарын сөп. Сарсын балағының хүрбе бір күнігер сунтарылуғын түрәбік күне білетінлер. Белі күн чәрчетінен номну ұлақан тірәхінлер ұтылы тұралар. Бүгін сунтар олонқы дойдуды ден ұлыс тұмылық тұттар жанын үйелеғ, үләлерін тұстарынан хәтті тұмнақ көміс серия сүріқтін еті болы. Маны қамсағын екетігінші 10 хәтті алтын сағылан бастың кенегені бәчәттен тағарар үтігі әске құбылуйды. Бұйылғы тақсы Сергей Зверев қиыл олын сүйіз сүрбе бесілігір анан олыс әлбәқчін чейлер, үретейлер, ұтылынылар. Эхил, Хергехи Вереп, Кылула, Вилюйдех, Салагар, Бехис, Вилюйдех, Херия Тахсира, он отут Бехиске, Тира, Бакниге. Был Г, Книге, самый уратат Нанболар, Беги, Кентут Тарджон Нарбут, Герой Дарбут, Книге Татагаста, он отенге Арас, эти Хергехи Вереп, Аймнилар Нан Эметагаста, он оттон Уопсайнан, Бу, Сыла Сорогаден, Сунтарбут, Улугун, Биллер, көстер үлехет жонын үетети онна эдер көлөнага халлары ден саллах соруктақ тақса турар. Былатыны Үнскай атынан Саха академическа театра 119 аяр жылын сағалаты. Тыхынша 906 халлаққа берет берген тұруруынан Саха Сергер театральны искусства сағаламыды белдер. Онтон документ бұхетнан тыхынша 905 салаққа театр үлетін Алампа Сафронов тіреббеді. Онын үйнер сылға Саха театры үләлән қабынан кәлбіте 100 сылғақ үбілуін білетеға. Сайын ұстата жейгер өрімінләті барды. Көрәжі салаты ғарысыңы кірейлері тұрғырдылар, мостатулар едді. Маны сәрге Алампа атынан атшығы саласығына та тез ұз обрудумания үттінен сыңырдылынна. Бұл сыл бүтер дері 2 сыңа тұрғыру көрәжі жүлігер. Тақсыға. Саха театрын атын холын андайдуға тағар бұт бігі үхіс көліне шепкіндер. Ол күрдік Андрей Саевич Бориса, Степанина Нишна Борисова, Анатолий Павлович Николаев, Герасим Василия, Домной Гурова, еті күрдік Зоя Попова, етінінік бігі ұлған артыстар бұт. Шепкіні бітер біттері бұған сылларығар анан прощание с матерой ден Валентина Распутин айымитын Андрей Саевич тұрырықтақ бұ сезонға. Оны тағынан болдығына Степан Ржаковтен барақаптағы, аммухаптағы күтті бейгі автономияны тұрғысы бұд, ағалып бұд, сұрғысы бұд. Степан Ржаков сүйсі бебесі әгір анан Дмитрий Наумап пьесатын тұрғырықтақ бұд. Мені қаңылы сұлығығары Иван Романов атынан төқтір орто сколатығар бүкіндерге байыннай прикладной күріндерге ұлыстағы слет болан асты. Бұйылғы күріқтеге ағадойды ұлыс рейтін бетеріне күхіл сұлыс орджан кавалері мені қаңылы сұлығын, оны жанқады нәлеген бочуотта гражданина Петр Романов сұрдыға атын өтетегі ананан ұтылынна. Күріқтегеге ұлыс осколларын он әдер армейстерін қамсағының қамандалары күтінілер. Күттачылар бұл жаннан ұтыға мәйдәғ балағаннан сүйруге, сібіленелік күстер комплексіне әртшелейдерігер бұғата, олығыны армия кәкетігер білімнер 4 түхмәқтәғ көн көреске әлті 12 болын күрістілер. Күріқтегі түмінен бастыңлары бұғарандар нағарадыладылар. Романовтар, онна Ларионовтар жекергеттері анал бидестері олықтауынлар оқыларға үйрілік бұғыға тұттардылар. Ағабыт, онна сеттерін барытын үліға үйретін тақайын көрәддіқтерінден батығынара жан оқтатан, мастатан, бар үлі хүйтжан болын. Ол тұғытынан сені, ұлыған сені Арманов Николай Петрович үйе бастын бұрды күйінер әчеті болды. Әлерін солын батанлар оғылыр ұттын. Армияттан аққастамы доған соқ, сеттері бары кереді. Армияға жұптыра. Сеттері армияттан кәлелер дағаны әлергер кәлендер, қайда құлдыз бұла бұттары, қайда қандағы жұптырын кепсейлер еді. Юна стадионға балағанайын хүрбәтеттен хүрбәкі күнлергер ғытуы нормативтарын тұттары етілдар. Өстіғін жаттан тақса Джокускай қоратылықтағы күйінге ғытуы бестібәлігер күттасыл жар. Программаға сүйірі скандинавскай қамы тардыны керер. Бестібәлігі кем бағалақ, дұрубайын тұғынан справкалақ, ғытуы порталығар регистрацияны ағын күттен сөп. Жон Сергей дөті, ғытуы тұттары нарылаға беттен, үліға, үйіраққа бартыр тұғалыр. Онытын үліғеттер, үшуғей формалақ, мандық бәйлері жартанар болақтарында үшуғейін өдөтілер бұлады. Оны білеген бұл әдір үтчет өдөті, олен үлдәқ, әлбәқ, бүгін бұлланы регистрация түмігінен
регистрациясы бителик. Үш тегенче таха кей болды. Бәтінсі күн сонына субы күрдік, үйнерер білдері туғалақты қатарын, көрсе қадері.